Que vous soyez nouvel arrivant ou que vous voulez réussir votre carrière ou encore partir votre propre entreprise, contactez Collège La Passerelle. La formation est offerte gratuitement avec des prêts et bourses allant jusqu'à 10 000 dollars. Appelez-nous au 514 379 4200 ou venez nous visiter au 7042 boulevard Pie-IX à Montréal. On vous attend. Wi bɣan ad yaɣ neɣ ad yezzenz axxam di Montréal neɣ di tamiwin nniḍen, ad yessiwel i l'équipe n Malik Mezidi, ara wen-d-yafen axxam igerrzen, amḍiq ifazen, u yerna ɣef leḥsab n texriḍt-nwen. On a visité plusieurs maisons, a eu la patience de nous amener. On a trouvé une très belle maison. Tout s'est vraiment très bien passé. Tteklet ɣef l'équipe n Malik Mezidi ara yilin ar tama-nwen alamma tufam-d ayen tebɣam. Donc, je le recommande 100%. Merci Abdel. Merci Malik. Nerǧa-ken ad tessiwlem ar 514 659 3233. Efk-iyi laman f tmurt, seg udrar i yeffeɣ ṣṣut, irgazen ugad lmut. Mbarek d Ɛmer, mbarek d Ɛmer, cfut. Efk-iyi laman f tmurt, mbarek d Ɛmer, cfut. Efk-iyi laman f tmurt. Akken qqaren wat zik, ass-a temlal tasa d way turew. Nemlal-d ass-agi i wakken ad nerr tajmilt i wigad iɣ-ssulin leɛlam-nneɣ deg igenni. Anṣuf yis-wen anda tebɣum tilim, kunwi ansi wen-ihwa tusam-d i wass-agi, ad nerr tajmilt i yergazen, i yergazen i ɣ-d-iḥlan tamurt-nneɣ. Tanemmirt d tameqqrant i kunwi d-islan i tnubga-nneɣ. Tanemmirt s teɣzi n leɛmer-nwen. Imi ass-agi ad nerr tajmilt i wigad yefkan idammen-nsen i tmurt-nneɣ. Azul a Mexluf. Azul, azul a Wrida, azul akk wid i tid d-yusan. Wakken ad nemmekti, ad d-nesmekti deg umkan yecban wagi, wagi d adrar n nnif, d adrar n yiseɣ, d adrar n tuṣṣra, anda ɣlin tlata yizmawen-agi. D acu ad d-iniɣ, d wagi d imezwura, ama le mouvement national, amussu aɣelnaw, ama d amussu n tmaziɣt, neɣ le mouvement berbère, mačči d ayen ara d-iniɣ fell-asen, d ayen xedmen ara d-inin fell-asen. Ama d Mbarek At Mangellat, ama d Ɛmer Ḥemmuda, ama d amejjay Ṣaleḥ Ayt Muḥend Saɛid, fell-asen yeɛfu Rebbi, fell-asen yesmeḥ Rebbi. D wagi mi neqqar, qqareɣ-as deg yiwen wawal akken, qqareɣ-as, wagi d at nnif, iḍegger-iten-id nnif, myal mi ara fuǧen ɣef tizi, myal mi ara fflen i tizi, zzuzufen lḥif, wi ttawin yid-sen, mačči d lmakla. Ttawin yid-sen aɛwin-nsen d at bessif. Ad wen-nini tikkelt nniḍen, merḥba yes-wen, anṣuf yes-wen ɣer dagi, ɣer umkan-agi i yeɣlin tlata imeɣrasen-agi, fell-asen yeɛfu Rebbi. Tanemmirt i tikkelt nniḍen. Yal aseggas nettemlili-d dagi. Ma tecfam, wigad yecfan ad cfun. Imi akken d-yeqqar umedyaz deg wawal-is, nekk d amjahed amecṭuḥ. D wigi i d imjuhad i yefkan tudert-nsen, ama ɣef tegrawla n tmurt, ama ɣef tmaziɣt. Imi ass-a nettmeslay s tutlayt-nneɣ, s tutlayt n tyemmat. Tajmilt-nsen i wigi yeɣlin, i yefkan idammen-nsen dagi, ddaw udrar ɛlayen, ddaw udrar n nnif. Imi nekni, akken neqqar, yeqqar umedyaz daɣenni, nekni d at nnif, mi nekkat seg iẓuran-nneɣ. Ass-a ad nerr tajmilt i wigad yefkan idammen-nsen, fkan tudert-nsen, fkan temẓi-nsen. Wigi i d imjuhad imecṭaḥ i yeɣlin ɣef leɛlam n tmurt-nneɣ, ɣef Tmazɣa, i wakken ass-a ad nemmeslay s litta. D ahil meqqren i yellan ass-agi yid-neɣ. Ssarameɣ kan ad nili fessusit, xas akkenni tajmilt, neɣ akken d aɣ-ihwan, nerra-yasen tajmilt, ur s-tt-nerri ara. Tajmilt ad as-nerr d akken ad nili deg ubrid i d-wwin nitni, i wakken ad naḍeḥ ɣef tmurt-nneɣ. Aṭas n wahil i d-nniɣ ad yili ass-agi, imi nemlal-d i wass-agi, mkul yiwen akken ad asen-yerr tajmilt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Daɣen aṭas umeslay ara nefk i waṭas n at lḥerma, imi llan yimjuhad gar-aneɣ, llan wigad daɣen i d-yusan, ttmettilen tikebbaniyin dagi di tmurt-nneɣ, ttmettilen ama wigad iqeddcen ɣef tmurt, wigad iqeddcen ɣef tutlayt. Sina ad nkemmel daɣenni yiwet n temlilit ara d-swejden wigad aɣ-d-imeslayen ɣef tegrawla n tmurt, ɣef yirgazen-agi yefkan tudert-nsen i tmurt-nneɣ. Akka Wrida, ur tettuɣ ara akka s-nniɣ-d, amek akken i neqqar, wid iqeddcen di tili, la presse-nneɣ, mreḥba yes-sen akk, imawlan n tɣamsa, tawacult tagrawliwt atni dagi, iɛeggalen n useqqamu n lwilaya n Tizi Uzzu, lɛeslama-nsen, wid yellan diɣen aseqqamu aɣerfan, ma Ibudraren, ama lmiran akk i d-yusan ar dagi, anṣuf yes-sen. Ibudraren, ad ilin yid-s l'APW n Tizi Uzzu, akked la daïra n Bni Yanni. Aya tzemrem ad tɛeddim akken ad tsersem tameṭṭut ijeǧǧigen akka tedda Wrida. Taɣiwant n Ibudraren, l'APW n Tizi Uzzu, akked la daïra n At Yanni, d l'APC n taɣiwant n At Yanni daɣen. Akka, tanemmirt. Ar imawlan, ar bab, akken qqaren, yelli-s n tqabut n wawal, yelli-s yezwar bab n wakal. Ad nruḥ ɣer tdukla tadelsant yettawin isem n Barkat Mangellat, taddart n Yiɣil n Wammas. D acu kan cfiɣ iseggasen n 90, nutni ttawin akken yiwen n slogan, ḥemmleɣ ad t-id-iniɣ, di yal tama, di yal amkan anda lliɣ qqareɣ-t-id, d yiwet n tezlit n Lewnis Ayt Mangellat, i d-yettekksen deg ubrid n temẓi, ini-as: ad nɛeddi, ad d-nini, ad nwali, ad nili. Donc, d slogan tettawi tdukla tadelsant n Barkat Mangellat. Uma nini anṣuf yes-wen akked lkumiti aseqqamu n taddart n Yiɣil n Wammas akken ad sersen tabuqint ijeǧǧigen. Ɛṭafen. Tanemmirt tameqqrant i yal yiwen deg-wen i iḥeḍren yid-neɣ. D ijeǧǧigen, tikwal xas neḥzen f wigad yeɣlin f tmurt-nneɣ, tikwal daɣenni, akken qqaren wat zik, ttruḥun yismawen, ttɣaman-d wayen i xedmen, ass-a nettemwanas yis. Ass-agi nmunes ɣef wayen i fkan, f idammen-nsen. Abi Yusef, d Ɛmer Uḥyu, nɣas-id usasi s isem-is d aɛeggal useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, ula d ɣef imeɣrasen-agi n Barkat Mangellat, Ɛmer Weld Ḥabiba, akk Ṣalaḥ Ayt Muḥend Saɛid. Ad nkemmel Wrida d Crif, lɛeslama-nwen, merḥba yes-wen. Yedda-d yid-sen Mass Ayt Saɛid s yisem-is le Haut Conseil de la Jeunesse, yettmettil ilmeẓyen-nneɣ, merḥba yes-wen, anṣuf yes-wen. Merḥba yes-wen. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah, imi mazal-iten ar tura bedden, mazal bedden. Ad nkemmel kan deg ixulaf. Imi d afella. Akka d yiwen wigad iḥemmlen, yerran tajmilt i yimeɣrasen-nneɣ, wigad yeɣlin. Wrida Tala Ɛetman, umi ara nsiwel ula d nutni, wwin-d tamuqqint ijeǧǧigen, ad s-nini mreḥba yes-wen ula d nutni. D addal, ama d addal, ama d idles, ama d tawacult tagrawliwt, mlalen-d akk ass-agi, yal yiwen si tama-s, yal yiwen si lǧiha-s, akken ad rren tajmilt i yimeɣrasen iqdimen. Ad s-nini mreḥba yes-wen, anṣuf yes-wen ula d nutni, si tama-nsen wwin-d tamuqqint ijeǧǧigen, mreḥba yes-sen merra, i wid i d-yusan ar dagi. Tanemmirt-nwen, tajmilt-nwen meqqret, u tanemmirt yakk i kunwi d-yerzan ar ɣur-neɣ, mkul yiwen amek. Aql-aɣ Ccix Farid. Ad nsiwel i Ayt Ɛebderreḥman, Ayt Ɛebdelmalek Yusef. Tajeǧǧigt, teqqar-d tajeǧǧigt n nnif, ijeǧǧigen n nnif n lḥerma, i wigad. Tanemmirt. Lxir fell-awen, mreḥba yes-wen, kra n win i d-yusan, ama si lɣerb, ama si ccerq, ama si tmurt. Ad wen-d-iniɣ, ayen akka i tellam dagi kunwi, votre présence, elle est extraordinaire, honorifique. Axaṭer la seule reconnaissance qu'on doit à ces gens qui sont morts pour cette patrie, Ɛmer Uld Ḥmuda, Mbarek Ayt Mengellat, Docteur Ayt Muḥend Ṣaleḥ. Mmuten f tmurt, mmuten ur ḥwaǧen ara, d imerkantiyen, mmuten d wigad yeɣran. Tamurt, tamurt-nsen, d nnif, lḥerma. I f mmuten ass-agi aql-aɣ nettmeslay fell-asen. Ccuhada, ccuhada, ils ont le même grade. Tout cahid, il est cahid. Ulac wi meqqren, ulac wi meẓẓiyen. Yakk ccuhada mmuten f tmurt-agi. Ulac wi yellan meqqren, ulac wi yellan meẓẓiyen. Ilaq ad tt-ẓren lɣaci, wakken kra n win i iḍḥan iman-is f tmurt, kra n win i yefkan iman-is f tmurt, d amǧahed. Grâce i nitni, aql-aɣ ass-agi ad nehder s le haut-parleur, nexdem le monument, nessaqel. Wa d-iniɣ i wigad d-yusan, mreḥba yes-wen. Ad d-iniɣ, ad zwireɣ ameddakel-iw, amaziɣ ameqqran, Lhacmi Ɛeṣṣad, haut-commissaire n tmaziɣt, je lui demande de venir prendre la parole, s'il vous plaît. Les députés de l'Est et de l'Ouest, si ccerq neɣ si lɣerb, mreḥba yes-wen. Les sénateurs également, président d'APW, les chefs de daïra, les PAPC, axaṭer les PAPC, d nitni i d lsas n tmurt. Xaṭer les APC, le code communal, teẓram d acu i yella. Les APC ttwaḥeqren. Ilaq neḍleb i wakken ad ibeddel le code communal, i wakken lamir ad yili d sselṭan di la commune-ines. D netta i d amɛellem. Ilaq-asen, xaṭer tura, iselwayen-agi-nneɣ n tɣiwanin, ad ixdem cwiṭ, bla lebɣi-s ad yif ad iman di ccreɛ. Ilaq acu akka yettwakkes, u neḍleb-it di l'APN, wa ad yili, ncallah. Ad d-iniɣ i wigad, xawtna newwab, اللي جاونا من الشرق، من سوق أهراس وقيلة، سي زايري، اللي جانا الآخر من بومرداس، اللي جاو من كل نتاع تيارت، سي أمين، بارك الله فيكم، راكم شاركتوا، راكم فرحتونا، بارك الله فيكم. Wa d-iniɣ ameslay n waṭas diri-t, tanemmirt i wigad d-yusan, tura ad d-fkeɣ ameslay i Si Mexluf. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt i Dda Lwehhab, tanemmirt tameqqrant. I kra n win i d-yerran i tinubga n wass-agi. Ass-agi, aql-aɣ di tlemmast n Ǧerǧer, i wakken ad nerr yiwen wazal d ameqqran i tlata imeɣrasen yemmuten f Lezzayer, i wakken ad nidir ass-agi d ilelliyen di tmurt-nneɣ, wa nhedder, mačči ala s haut-parleur, meɛna si lqaɛ umeẓẓuɣ. Ccah yehwa-yaɣ yerna. Acu ad d-iniɣ ɣef tlata yergazen-agi? Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli lukan i sen-nḥesses asmi llan d imudduren, ili balak on aurait pu épargner à l'Algérie des jours noirs. Donc, acu ad d-iniɣ, bac ur nsektir ara awal, win yebɣan ad yeṭṭef ameslay s ṭṭaqa, tella une conférence de presse, ad tili une prise de parole, même ukessar, ad yili un débat, sera ouvert. Donc, dagi, je préfère être bref, i wakken ad nṣubb d akessar, mazal ahi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merḥba s kra ken-id-yerzan, ama d lemyur, ama d les députés, ama d l'APW, s uqerru-nsen, Monsieur Klalac, ama d les scouts, ama s kra, ama d les citoyens, la radio n Tizi Wezzu, la radio tis snat, la Berbère TV, ugad nettu ad aɣ-semḥen, lɛeslama-nwen, anṣuf yes-wen, ula d udrar. Merci, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul d ameqqran fell-awen, tanemmirt i tazwara i tinubgin-agi. S lferḥ d ameqqran, d lwajeb fell-aneɣ ad nili di temlilit-agi, timlilit s wazal-is, d ccfawat ɣef tlata imeɣrasen yennuɣen ɣef timunent n tmurt n Lezzayer, yennuɣen ɣef tmaziɣt. Ilaq ad t-id-nesmekti, a win ufan yal taddart, yal taɣiwant, yal wilaya ad tefk azal i umennuɣ imezwura-nneɣ. D imezwura-nneɣ i yennuɣen ɣef timunent n Lezzayer. Ass-a ilaq ad d-nesmekti, ad d-nesmekti s tejmilt, di tejmilt anaru. Yewweḍ-d lweqt anda tiɣri-nneɣ ad truḥ i yisdawanen, imyura, wigi iferḥen deg uḥric-agi n umezruy. Ilaq ad naru amezruy-nneɣ, ilaq ad t-naru am akka ddren mazal les témoins de l'histoire. Donc wagi, tagi d tiɣri-nneɣ. Tanqiḍt tis snat, nekkni d wid ay yefken afud, yefken iɣil lemɛawna, ama i tdukliwin tidelsanin, ama tidukla i d-yeggan timlilit-agi, ama daɣen i wigi yellan deg unnar xeddmen, ttjamaɛen amezruy-nneɣ, ttjamaɛen timetti-nneɣ, ttjamaɛen tameslayt-nneɣ, tameslayt tedda d leḥmala n tmurt. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka t-id-yenna Si Lhacmi Ɛeṣṣad, yenna-yak ilaq ad naru amezruy, yenna-t-id Lewnis Ayt Mengellat deg wawal-is, yenna-yak zik wa ihedder-itt i wayeḍ, ass-a d lkaɣeḍ, ad tt-id-afen ineggaru. D ameqqran i d-nerza ɣer daki, ɣer taddart n At Ɛlawa, i wakken neḥḍer i tejmilt-agi i yuɣal i tlata imeɣrasen i yemmuten ɣef tmurt, qui ont sacrifié leur vie, qui ont sacrifié leur famille pour une Algérie libre et démocratique. Ass-agi tajmilt i ilaq ad sen-nerr, c'est de continuer leur combat, leur combat pour avoir un État social fort, libre et démocratique. Daɣen ilaq ad tẓer, teḥṣum waki tlata imeɣrasen-agi, d waki i d ceux qui ont plaidé pour la cause berbère avant la révolution. Ilaq ad nuɣal deg ass-agi, i wakken tamaziɣt ad tili deg umkan, ad tesɛu amkan-is di tmurt n Lezzayer, xas akken llan mendaw n tmurt, mais mazal sur le terrain, mazal amennuɣ ad ikemmel, ad sen-nessemẓer ṛṛeḥma, ncallah ad sen-nessemẓer ṛṛeḥma, u tanemmirt fell-awen. Si Weɛli, seɣzi leɛmer-ik. Seɣzi leɛmer, Si Weɛli, yal tikkelt yella. Akka. D iṭij, d anebdu, d ccetwa, d agris, d asemmiḍ, Si Weɛli mazal-it yella, ncallah ad tiliḍ a Si Weɛli. Awal, awal. Tanemmirt. Mes enfants. Mes enfants, j'utilise l'expression mes enfants. Je l'utilise du fond de mon cœur. Ce n'est pas par paternalisme hypocrite. Mais personne ne nous a invités à déposer la gerbe de fleurs, mais nous, on dépasse ce genre d'expression patriotique. D acu n dini? Nekkini, je suis le représentant d'une génération qui s'éteint. Et je m'adresse aux générations montantes. Et j'ai l'obligation, et c'est un devoir pour moi, que de dire la vérité. De dire la vérité. Je la dis en tamazight, en arabe ou en français, kif kif. Pardon, pardon, je préfère. La tamazight, je l'ai tétée du sein de ma mère. Et c'est la langue de mes aïeux, de mes ancêtres imaziɣen. J'aime aussi la langue arabe, parce que la majorité du peuple algérien parle arabe. J'aime J'aime aussi la langue française parce que on l'a arraché, c'est un butin de guerre qu'on a arraché sur les bancs de l'école, sur les troncs d'arbres du maquis. Et nous en avons fait un cheval de bataille durant les deux premières décennies de l'indépendance. Et je parlerai d'abord en ce qui concerne les trois martyrs. Les trois martyrs, à savoir Ould Hamouda Ammar, Ait Menguellet Mbarek, Ait Mohamed Saïd Salah. C'étaient des lycéens, des étudiants. Et j'invite les anciens élèves du collège moderne et classique de Tizi Ouzou à assister à un rassemblement du 17 au 19 mai, journée de l'étudiant, parce que nous organisons un rassemblement pour des retrouvailles et rendre hommage à tous ces hommes, à toutes ces femmes qui ont marqué d'une empreinte indélébile l'histoire de notre pays. Maintenant, berbère, il est temps de revenir à la réalité. Il est temps. Nous pouvons être fiers du rôle prépondérant de la Kabylie en ce qui concerne le nationalisme, le patriotisme algérien. La Kabylie a toujours été à la pointe du combat. C'était l'âme, c'était la locomotive, c'était le cœur du nationalisme algérien. On ne doit pas oublier que l'étoile nord-africaine a été créée par 22 éléments qui étaient émigrés. Sur les 22, 18 étaient de la Kabylie. Et c'était un travail de conscientisation, de politisation qui a donné des fruits, des fruits par la suite. On ne doit pas oublier que l'emblème national, vert, blanc, rouge, a été créé, a été conçu par une commission de l'étoile nord-africaine, présidée par Imac Ɛmer, n At Dwala, n At Meṣbeḥ. On ne doit pas oublier que l'emblème, le vert représente la Tunisie, Tunes Lxeḍra, le blanc, l'Algérie, Lezzayer Lbayḍa, le rouge, Marrakech Lḥemra. C'était pour un grand ensemble, l'Afrique du Nord. Wagi, on ne doit pas l'oublier. Et c'était l'œuvre des enfants de cette région. Et on doit être fiers de tout ça. On ne doit pas oublier qu'à la suite de l'avortement du boycott prôné par le MNA, début 55, pour boycotter les commerçants mozabites. Ɛebban Remḍan, avec son génie, avec toute l'organisation d'Alger, ils ont pu avorter le boycott prôné par les messalistes, les commerçants mozabites. Les Mozabites sont des Algériens au même titre que tous les autres Algériens. Le monument n At Ɛlawa, ass-agi nusi-d Ad neḥyu ddikra n les trois martyrs-agi i yefkan la vie-nsen s tmurt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncerref iman-nneɣ s lḥuḍur-nwen. Win tilelli, la liberté ur d-tusi ara s blac, tusi-d s les sacrifices n ccuhada d lmujahidin. Grâce i lmujahidin ass-agi, on est libre dagi, netɛac dagi ensemble. Rebbi ad yerḥem ccuhada, ncallah, u taḥya Lezzayer. Smaɛil Mira, azul. Azul. Anṣuf yes-k, mmi-s n lkulunel Ɛebderreḥman Mira. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi, mi twalaḍ aṭas n yimdanen i d-iruḥen pour rendre un hommage i yimeɣrasen yemmuten? Ala kulli ḥal, timsal tigad-agi d timsal lɛali, bac ur tettu ara tarix-nneɣ. Tamurt-agi n Leqbayel tesɛa tarix meqqer mliḥ. Ama wid-agi yemmuten akka, ad ten-yerḥem Rebbi dagi, ad ten-yerḥem Rebbi, ad ten-yeɛfu Rebbi. Wayen kan, yeɛni, وقعت فيها غلطة. Lɣelṭa-agi تصلح ولو كان بعد الرضا. Ur llin ara d lxubata, mačči d iɛdawen n Lezzayer wala ḥaǧa. Sɛan lfikra, bɣan ad sxedmen, ur tečči wara. Ɛuqben-ten, ad ten-yerḥem Rebbi, ɛla kulli ḥal, ad ten-yejɛel Rebbi d lɛibad, yeɛni, iruḥen, ad ten-yerḥem Rebbi ccuhada. Dagi, dagi ad ɛiwdeɣ encore. Tamurt n Leqbayel-agi, kul amkan tesɛa zzaɛim dagi. Ur zmireɣ ad nekreɣ annect-agi. Donc, ad neckeṛ akk wigad-agi i ɣ-d-yusan ḥeḍren, i ɣ-d-iɛerḍen akka dagi bac nehḍer. بارك الله فيكم. Ɛibud Mulud, azul, anṣuf yes-k ar Tamazɣa Mon TV. Ihi ass-agi truḥeḍ-d ɣer yiwet n tedyant, la commémoration, asmekti n tmettant n tlata imeɣrasen. U keččini d mmi-s n ccahid, d acu tḥusseḍ ass-agi? Ɣas ad nesmekti akken keččini d aɛengir n la JSK. Sakina Ɛebdellah, s kra n yeɛdan, tidwilin am tigad-agi, timeɣriwin am tigad-agi, anda tettuɣal tejmilt i wigad i ɣ-d-issufɣen si lḥif n Fransa. Wigad-agi, tlata-agi imjuhad imeqqranen i yemmuten ɣef tmaziɣt, ama d Mbarek Ayt Mengellat, ama d Ɛmer Ḥemmuda akked Ṭbib Mexlus. Nekkini akka, kul ma yi-d-ɛerḍen, ma ad yi-d-necden ar di tmeɣriwin am tigad-agi, ttruḥuɣ s lferḥ d ssurur. Ad twaliḍ ass-agi, Allah ibarek, lɣaci yeqwa, donc nekkni skud ma nettarra tajmilt akkagi, neɣ ak wigad-agi akk ad d-iḥerren tamurt-nneɣ, s lferḥ d ameqqran i d-nettarra ar dagi, xas akkenni, cakini, lweqt, nniɣ-t-id acḥal iberdan, lweqt ibeddel, lqum ibeddel, ula meɛna skud mazal irgazen ibedden ɣef tmurt-agi, ulac lxuf fell-as. Azul. Azul fell-ak, ɛeslama-nwen. C'est monsieur Gana Hassan, PAPC de Tizi Ouzou. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est un événement important. C'est lemlal dukli, ɣer teqbaylit, temlal tasa d wayen twala. Donc, ad nesmekti, à travers le passé, nettwali le présent et, inchallah, l'avenir yessefraḥen, l'avenir yelhan i tmurt-nneɣ, i wakken wid yemmuten ɣef tmurt-agi, ur mmuten ara di lbaṭel, mmuten i wakken ad ǧǧan d irgazen, mazal inchallah irgazen, tamurt-agi-nneɣ tesɛa irgazen, u nessaram Lezzayer-nneɣ ad tifrir di ddunit. Keččini. Mass Ḥasan Ḥelwan, azul. Azul, azul, Tamazɣa Mon TV. Ihi, ass-agi, ula keččini ur tḥebbseḍ ara. Anga yedda wayla-nneɣ ad neddu. Anga yella cwiṭ seg umezruy, anga yella cwiṭ seg wayla-nneɣ, seg win i ɣ-d-iǧǧan lewṣaya. I wakken ad nbedd ɣef wayla-nneɣ. I wakken s kra n win i d-iǧǧan awal, belli nekkni ur nettimɣur ara meqqer wayla-nneɣ. Ur nezmir ara ad nimɣur, ad nerfed lqedd ma yella ayla-nneɣ yeɣli. Mass Ḥasan. Anɛam a gma. D acu tḥusseḍ ass-agi imi nwala nneɣlen-d yimdanen? Twalaḍ, ulac ansi ur d-kkin ara imdanen. Tazwara, fuden timlilin n tigad-agi. Tis snat, d amezruy i d-ineṭqen. Wigaden iqal yuɣal-d deg dis, wigaden ittun medden, taggara ziɣ d irgazen, mačči kan am wiyaḍ, d irgazen yifen wiyaḍ, imi zwaren tallit-nsen. Ayen akken i d-wwin, lemmer taluft-nni iɣef nnuɣen ass-nni, lemmer di ttefrin imaren, talaki mačči d agani ass-agi. Seg imir nnuɣen ɣef tmaziɣt. Ɣef wacu ih? Ass-nni d win i d-sersen, ass-nni ak-qqaren Lezzayer ur telli d taqbaylit, ur telli d taɛrabt, Lezzayer d tazzayrit. Nettekka yakk deg-s. Lemmer ass-nni i tefra taluft-agi, tala ur d-ittili ara ɣer zdat umennuɣ nniḍen. Tala akka, on aurait fait l'économie d'une bataille. Ass-agi, ma ad nemmekti sani nessaweḍ, amek i d-nufa tasuta-nneɣ, la génération des années 50, Amek i d-ufan liḥala deg useggas n 60? Sani tewweḍ tura, mazal tufa-yaneɣ, ur nɣil ara ad aɣ-d-yaf wass-a, ur nɣil ara ad aɣ-d-yaf wass ideg nekkni ad nemmeslay s tmaziɣt, s teqbaylit, zdat medden akkelli, akkagi s wallal ama n tilivizyu, ama di la radio, ama deg iɣmisen, ama d idlisen, ama d ayen nniḍen. D netta, neqqar-as ma ad nemmekti, ma ad nemlil tazwara, irgazen am igad-agi mazal deffir tamettant-nsen s wacḥal, mazal ssemlalayen-d medden. Nihni i ɣ-d-issemlalen ass-agi, nihni i ɣ-d-issawlen. Nous répondons à une convocation, même pas une invitation. Akini arwaḥ d aǧeḥk. Nruḥ-d i wakken nekni ad nmuqel ɣef wayen akken i d-ǧǧan, amenḍar, sani nessaweḍ, amenḍar, ma mazal-aɣ deg ubrid-nni, amenḍar, ma yella nesnerna cuṭaḥ tikti-nni d-ǧǧan, axaṭer teẓriḍ, seg lihada ad k-yiwen tekti, asmi ara tenṭleḍ yiwen, mačči ass-nni i yekfa. D zzerriɛa i d-tzerɛeḍ. Ass-nni d-ilul. D zzerriɛa i d-tzerɛeḍ, sina ad d-yemɣi. D netta-nni, asmi mmuten, mmuten, teẓriḍ, medden akk ẓran amek i ten-ɣeḍren, mmuten, lameɛna ayen akkenni, tiktiwin-nni-nsen, awal-nni-nsen, tamuɣli-nni-nsen, ass-agi tekfel-d, ass-agi temɣi-d, tefka-d ajeǧǧig. Tanemmirt. Tanemmirt-inek. Tanemmirt. Ǧamal, azul. Azul. Idles iteddu deg idammen-ik. Ass-agi, un hommage i yigad inuḍḥen, i yigad i k-izwaren. D acu tḥusseḍ? Ass-agi, s tumert tameqqrant i d-nerza s Iɣil Bummas. Nruḥ s At Ɛlawa, baɛd dɣa deg umkan ideg ɣlin yimeɣrasen-agi imenza n yidles amaziɣ. Mbarek At Mangellat, Ɛmar At Ḥemmuda akked Muḥend Saɛid, Ṣaleḥ Muḥend Saɛid. D tagnit ideg d-mlalen yimdukal, mlalen-d watmaten, yessemlalen-aɣ ula d kra n yimdukal, acḥal ayagi ur ten-neẓri ara. Ma yili bunadem yelha, ma yili bunadem d aswir ɛlayan, ula si segmi yemmut ar dagi, mazal-iten ẓeṭṭen tadukli gar yimdanen, ẓeṭṭen tadukli gar yimdukal, gar watmaten, gar imusnawen. Tagnit ssemlalen-aɣ-d, yernu leɛmer werǧin tɛedda tegnit am tagi, yal aseggas nettruḥu-d akka s amkan-agi. Yettili lɣaci, maca aseggas-agi yella lɣaci ma kter. Ad as-tiniḍ ẓran ẓẓmik deg i nella, nnan-as ammar ahat ula si laxert, fkan-d afus n tallelt akken ad nemlil, ad nemyeɛqal. Imi d lawan ad nemyeɛqal, d lawan ad nemẓer d atmaten ay nella, d lawan ad neẓḍ tadukli gar-aneɣ akken ad nexdem, ad nemmekti tutlayt-nneɣ, ad nemmekti idles-nneɣ, qbel ad aɣ-iruḥ wayen d-igran. Tura tebda tira, yebda usekles, tividyutin akka am tigi, ur ilaq ara ad aɣ-truḥ tegnit yecban tagi, ilaq ad tt-nfares akken ad naru le témoignage. Mazal inagan n wass-nni, n tallit-nni, ideg yella yedder Mbarek At Mangellat, ideg yella yedder Ɛmar At Ḥemmuda, ideg yella yedder Bennay Waɛli, d Ṣaleḥ Muḥend Saɛid, d wiyaḍ akk merra, mazal wigad d asen-d-icfan, cfan di lehdur-nsen, cfan-d i yinan-nsen, d yigan-nsen, d wamek xedmen, d wamek lḥan, d acu i gan, d acu i nnan. Ufan d ansekles tinugwin-agi, yiwen d anagi, d Wahab At Mangellat s timmad-is, d baba-s, yeḥka-d akka kra n tɣawsiwin ḍrant-as-d ass-nni akked baba-s, yeḥka-yi-d ussan-agi iɛeddan taḥkayt, iḥḍer-as, yenna-k yeḥḍer mi baba-s yefka-yas tabalizt, lekwaɣeḍ d ittafttaren n wayen yeɛnan akk agezdu-inna umalu, l'Oranie, yefka-yas-t i winat, i Si Lɛerbi Ben Mhidi. Wagi d awal aqewwan, d awal ameqqran, awufan d anẓer, amek ara k-iniɣ, l'épisode-agi d acu-t exactement, meqqer mliḥ. Ayen yellan akka tura yura ɣef tallit-agi, teḥkayt-agi, dɣa tagi umi qqaren la crise berbériste, drus, drus maḍi. Lukan ad tnadiḍ yakk wagad yuran ɣef umezruy, ur tettafeḍ ara aṭas isem n Bennay Waɛli, ur tettafeḍ ara aṭas isem n Mbarek At Mangellat. Am akken i ɣilen dayen ḍlen-ten kan dagi deg At Ɛlawa, gar snat tudrin, akken neqqar s teqbaylit, neṭlen-ten gar imriran. Ɣilen ula di tira, ula deg umezruy ad ten-ḍlen. Netta amezruy, tira, mačči d Ur yeshil ara, mačči d akal ad terreḍ kan akka ɣef umdan, neɣ ad terreḍ kan akka ɣef tikti. Imdanen yewwin tikti, yennuɣen ɣef tikti, yennuɣen ɣef yidles, yennuɣen ɣef yiles, mačči d ayen tzemreḍ ad treḍmeḍ kan akka, kan ad terreḍ fell-as aɣebbar, ad as-tiniḍ dayen. Wagi ma tneṭleḍ, ad d-yemɣi. Yenna-yas, amek i s-yenna? Yenna-yas, ils nous ont enterrés, mais ils ne savaient pas que nous sommes des graines. C'est des graines qu'ils ont enterrées, et ces graines sont en train de prendre, ahan uɣent akk tamurt, am ujeǧǧig-agi la nettwali, atan yefsa yakk tamurt. Tanemmirt. Tanemmirt. Ḥamid Bilak. Azul. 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 Azul fell-ak a Tamazɣa Mon TV. Tanemmirt. Ḥamid, keččini waqila d win itebɛen later n yigad-agi mumi nerra tajmilt ass-agi. Ur s-zmireɣ ara, ur s-zmireɣ ara, akken amek i kan qqaren, yeqqar yiwen lemtel, nekkni nekker-d meẓẓiyit, lecɣal n tuddar meqqrit, nekkni nebɣa kan akkagi xerṣum ur ntettu ara, nebɣa ad nṛebbi takatut, la mémoire, nebɣa ur ntettu ara wigad i d aɣ-d-yessawḍen i wakken ass n wass-agi ad nizmir ad nidir, ad nidir d nekkni, war ma nbeddel abernus, war ma nbeddel tutlayt, war ma nbeddel laṣel. Nebɣa ad nidir d Izzayriyen, wigad inuḍḥen i wakken Lezzayer n wass-a ad tili akka i tt-nebɣa, akken ara tebɣu tsuta d-iteddun. Wigad-agi fkan tudert-nsen, fkan temẓi-nsen, d imeɣrasen-agi ɣur d-nusa ass-agi, i wakken ad neḥḍer di temlilit-agi d d-ijemɛen tasa d way turew, i wakken ad sen-nerr tajmilt, tajmilt tameqqrant, imi akka d-nniɣ, fkan, seblen tudert-nsen. Di tallit anda akken ma telliḍ imi-k ad afgent tuɣmas-ik, di tallit-nni, nitni nnan-t-id, nitni nuḍḥen, nitni wten ɣef ṭṭabla, i wakken Lezzayer uzekka-agi n tallit-nni ad tili d Lezzayer tamagdayt, ad tili d Lezzayer n tugdut, ad tili d Lezzayer n tmaziɣt, ad tili d Lezzayer tazzayrit. D wagi i d aɣbel-nsen, d wagi i ccɣel-nsen, d wagi i fkan tudert-nsen. Nekkni ass n wass-agi, ma yella nebɣa ad neḍfer abrid-nsen, di tazwara ilaq ara ten-nettu. Tis snat, ilaq ad nṛebbi, akka d-nniɣ, takatut, ilaq ad nesɛu ayen meqqren la mémoire mgal tutut. Ilaq ad nesɣerbel ayen yettwarun fell-asen, axaṭer llant-d tira fell-asen, ulamma mačči aṭas i yellan. Ugar n tira i d-yellan, ugar n wawal i yezzin fell-asen, d awal ur neddi ara akken iwata. Nessaram mi ara nɛawed tamuɣli deg umezruy ass n wass-agi, nessaram ad sen-nerr azal, ad sen-nefk ayen akken uklalen. Imi akka d-nniɣ d irgazen d imeqqranen inuḍḥen ɣef tugdut di tmurt n Lezzayer, ɣef timunent n tmurt n Lezzayer, ilaq-aneɣ ass n wass-agi ad nissin amek ad nesɣerbel ayen yettwarun fell-asen, ayen akken yettwarun d ṣṣwab, ad as-nkemmel, ad t-nleqqem, ayen akkenni ur nelli ara di ṣṣwab, ayen akken yellan d tikerkas, awufan ad t-nekkes, akken qqaren une bonne fois pour toutes. C'est que comme ça qu'on peut réhabiliter la mémoire n Mbarek At Mangellat d terbaɛt-is, xaṭer ttwaɣeḍren, ttwaɣeḍren, alors que ruḥen, ddan deg ubrid yettawin ar timunent n tmurt, timunent ideg nekkni ass-agi aql-aɣ di littseɛ ma yella nhedder s tmaziɣt. Ur sseḥdiren ara i Lezzayer timunent, timunent n Lezzayer, ur sseḥdiren ara i tmaziɣt, tutlayt tunṣibt, tutlayt taɣelnawt, maca d leqdic-nni-nsen, d anaḍeḥ-nni nuḍḥen, d timenɣiwt-nni yettwanɣan, i ɣ-d-yessawḍen ass n wass-agi, wakken tamaziɣt ad tili d tunṣibt di tmurt-is. Acu kan ad d-iniɣ d akken mačči xaṭer tuɣal d tunṣibt, dɣa d ayen nessaweḍ, mazal aṭas n leqdic ar zdat. Awufan tisuta-agi ad d-snekkaren ilmeẓyen, wigad n Muyhda Dda Lmulud d tira-ines, awufan ad qedcen ugar, ad refden taɛellamt n Lezzayer akken iwata, axaṭer on n'a pas de pays de rechange, d Lezzayer i d tamurt-nneɣ. Acu kan d Lezzayer-nni n tidet i nebɣa ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg i warraw n uzekka. Dda Rabeḥ, azul. Ɛeslama-inek, azul. Allah yesselmek a Ḥmad-ik, barakallahu fik. Dda Rabeḥ. Anɛam. Hḍer-aneɣ-d ɣef Mbarek, ad t-yerḥem Rebbi. Yakk d irfiqen-is. Yakk d irfiqen-is. Mačči weḥd-s. I tura acu ad ak-d-iniɣ, Dda Mbarek, Dda Mbarek, Ɛmer At Ḥemmuda, yiwen ṭṭbib n taddart-nneɣ, d imeddukal, llan d iwɛren yakk, uɣalen ruḥen-d ɣer dagi, bɣan ad alin ɣer lmaki. Ulin, ur ulin, ur qqimen. Ur ṭewlen ara, uɣalen mmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Keččini, d acu n lexbar i k-d-nnan yimjuhad? Igad i ten-yessnen, d acu i k-d-ḥkan fell-asen? zmireɣ ara ad ak-d-iniɣ, ur zmireɣ. Ur cfiɣ ara. Ur cfiɣ ara. Tanemmirt. Sliman, azul. Azul fell-awen, azul akk merra wigad d-yerzan. C'est toujours un grand plaisir, yeɛni nwala aṭas n yemdanen di tazwara i wakken ad ḥeḍren i yiwet n temlilit yecban tagi, axaṭer d amezgat-nneɣ, ma yili d-icudd, tesɛa assaɣ, la relation avec notre histoire, amezruy-nneɣ, d wayen d-ǧǧan wid yemmuten, icebbi Rebbi imdanen-agi akk d-yerzan, iceɣb-iten wannect-agi, i wakken ad nerr tajmilt i tlata yergazen-agi, tlata yergazen-agi inuḍḥen doublement, nuḍḥen ɣef tegrawla n tmurt n Lezzayer, d inifiyen, nnig wannect-agi rnan daɣen nuḍḥen ɣef tutlayt-nsen, tfehmeḍ, ur ǧǧin ara laṣel-nsen, ur ǧǧin ara leur algérianité, c'est ça, ils se sont assumés pleinement. Donc, ass-agi, mi ara d-naf iman-nneɣ deg imukan yecban wigi, di rreḥbat yecban tigi, d ayen igerrzen mliḥ, mliḥ. Wigad d-yerzan ass-agi, yewwi-ten nnif, usan-d i wakken ad rren tajmilt i tlata n ccuhada-agi i d-yeǧǧan ugar i tmurt n Lezzayer. Je crois que c'est une fierté. Et puis, ferḥeɣ daɣen, mlalen daɣen, mlal tasa d way turew, aṭas n yemdanen, ama d les artistes, ama d les anciens n tegrawla, ama d différentes autorités i d-yusan ar dagi. D ayen igerrzen, aql-aɣ deg ddaw leɛnaya idurar-agi icebḥen, d twennaḍt-agi tabaḥant. Donc, daɣen ad nbeddel, u ad nẓer imeddukal, u ad nesmekti daɣen, d ttfakur, ad nesmekti argazen-agi lɛali i d-iǧǧan iseɣ, win i ɣ-d-iǧǧan, iǧǧa-yaɣ amzun ur ɣ-iǧǧi ara. Sliman Melḥal, tura keččini d win iqedcen aṭas di la chaîne 2, deg umaṭṭaf wis rebɛa, txeddmeḍ isefra, vous êtes animateur, ahat ak-d-tas une inspiration ass-agi, ad ɣ-d-tefkeḍ asefru? Une inspiration, bon, acu ak-d-iniɣ, wallah, teṭṭef-ak si le asefru, bon, acu kan akka rapidos. Rapidos. De même, ur d-icudd ara s annect-agi. Maɛlic, aya, ruḥ. Ah, puisque aql-aɣ di la ɣef udrar. Ɣef udrar, teɛna ccɣel-is taṣebḥit. Ḍehri lewhi tẓallit, mazal itran deg igenni, am akken tekker ɣer lqahwa, truḥ s argaz tsekker-it, ma ulac mlicax di targit, ansa ara d-yawi asurdi, ma yeffeɣ ɣef lxedma, syin abrid iseṭṭef-is deg ufus taqabact n tebḥirt, ur ɛad agar-is i yefsi, mi tebda nqec di lexla, wehmeɣ mi d-tewweḍ tameddit, imensi tesseww-it, tessend daɣ iɣi, tuɣal ɣer ttrebga, di lweqt uzemmur, tuli ɣef ttjur, tewweḍ tacebbubt, tcerrew-d taciṭa, ɣas ma zzin d aggur, ɣas ma yella d wemzur, teɣleb tasekkurt mi ara tleqqeḍ di lqaɛa, aqecwal yezga f zagur, tefreḥ mi yeččur lhemm-is, tessutel-it, teǧǧa di lmaɛṣra, yerna tegla-d s uzeqqur, teṭṭef-as deg uxxam acaqur, i wakken ad d-tesseww lqut taɣeddiwt tella. Voilà, ciṭ n uɛebruy kan t-id-hduɣ, tilivizyu Tamazɣa Monde TV. Tamazɣa Monde TV, puis ula keččini yeɛṭik ṣṣeḥḥa f leqdic-ik, ar tufat. Azul. Azul, aql-aɣ nfaṛes taswiɛt n wass-agi bac ad nas, ad nettekki di rreḥba-agi i nettarra azal i imeɣnasen imeqqranen imenza i yesṭalaben la restauration de la identité plurielle de l'Algérie et de l'Afrique du Nord. En l'occurrence, donc, les trois martyrs, Mbarek At Mengellat, At Ḥemmuda. Ḥemmuda et Mohamed Salah Salah. Ben, ça me fait plaisir d'être là, de retrouver un peu les anciens amis, les anciens camarades de classe, de lutte. Nessaram, donc, tiɣimit-agi, c'est une halte pour un peu regarder si en plus à l'occasion, c'est la période, c'est le mois du patrimoine, c'est le mois d'avril, qui nous rappelle beaucoup de souvenirs. Et espérons que ça va quand même nous projeter positivement dans l'avenir. Yeɛni ass-agi, c'est un coup d'œil dans le rétroviseur bac ad nwali ɣer zdat. D akid, yeɛni, tiɣimit, yeɛni, c'est une halte, ad nwali, on va extraire donc des leçons du passé pour se projeter durablement dans l'avenir. Bac akken ad nẓer akka zdat, ncallah, ussan ad seggmen i ugdud azzayri akken ma yella. Alors, wagi, c'est le fils du premier martyr n Bugaddu, donc fils cahid, yella wacu ak-d-yini. Mmi-s n Lḥaǧ Muḥend Buɛecri, l'un des premiers martyrs de la Révolution. Ass-agi nusa-d s lferḥ bac ad nemmekti wigad i ɣ-yeǧǧan, wigad i ɣ-d-yeǧǧan, quand même, tamaziɣt, la trace n tmaziɣt. C'est la révolution, fell-asen yeɛfu Rebbi, fell-asen yessemḥ Rebbi. Ass-agi, voilà, c'est la première fois tella akkagi asmekti-agi. Ben, bon, c'est pour quand même voir akken d-yenna uqcic-agi i d-yezwaren. Il faut regarder dans le rétroviseur pour voir l'avenir. Xaṭer, tusma, ahat truḥ, mi kan yettwattan, ttun lɛibad, ttun Lezzayer. Ass-agi, lḥemdulillah, aql-aɣ nusa-d ar dagi bac ad nesmekti arrac-agi nneɣ yemmuten, ccuhada-agi nneɣ yemmuten. Eh ben, tant mieux pour l'Algérie qu'elle se retrouve, qu'elle retrouve un peu son histoire. C'est comme ça, il faut déterrer l'histoire, l'histoire, il faut la chercher. Sinon, elle va disparaître. Alhamdulillah, ben, الله يرحم الشهداء وتحيا الجزائر. سلامة، مرحبا مدام. صديق مصيبتكم. الله يبارك. مصيبتكم. Direct. Mass Ɛebdenbi, azul. Azul, slama-inek. Slama s wigi yettwalin Tamazɣa Monde. Ass-agi aql-aɣ nemlal-d dagi. Ɣas ur nemyussan ara merra, d acu, sduklen-aɣ-d imeɣrasen. Aql-aɣ dagi deg At Ɛlawa. Semlalen-aɣ-d imeɣrasen i wakken ad ten-id-nemmekti. Tatut-agi axaṭer aṭas i la tesberbir fell-aɣ, aṭas i la tesberbir ɣef. Ur tettu ara akken ula keččini, vous êtes un grand militant, écrivain ɣef tmaziɣt. Tura akka, la nettnadi, nekkni, lebɣi-nneɣ imeɣrasen-agi, ur ilaq ara ad d-nruḥ kan s wawal, neɣ ad d-nruḥ kan akka ad nettmeẓra ad nuɣal. Awufan akka ad ilin kra n yidlisen fell-asen. Awufan wigi akk i la d-ttruḥun akka, xaṭer dagi atan nemlal-d imedyazen dagi, nemlal-d imura, nemlal-d wid-nni ixeddmen tasertit, nemlal-d les éditeurs, hataya. Aṭas imeddukal i yellan. Awufan timliliyin yecban tigi, asmekti yecban wagi, ad yuɣal ɣef lkaɣeḍ, ur yettɣimi ara kan akka deg wawal, ur yettɣimi ara kan akka d timlilit, nruḥ-d nemẓer, nemsalam, ima nekkni ad nejmeɛ s axxam-is. Hataya s umata, nessaram akka imeɣrasen-agi i yemmuten i wakken ad nidir nekkni, amkan-nsen di ṛṛeḥma, ad sgunfun di talwit, atnin deg wallaɣ-nneɣ, deg wulawen-nneɣ i lebda. Tanemmirt. D awal yuɣal ɣer lkaɣeḍ, éditeur. Auteur. En même temps. Auteur. Éditeur, auteur. Donc, ad iniɣ, aql-aɣ dagi deg Wat Ɛellawa, ilmend tejmilt yuɣalen imeɣnasen n yidles, xas akkagi mmuten, meɛna ǧǧan-d ismawen-nsen. Ayen i xedmen, ayen ɣef acu nuḍlen, et tout ça, aql-aɣ ad nettkemmil, ad ttkemmilen wiyaḍ. Donc, mačči ɛetben kan akkagi baṭel, ayen ɣef acu ɛetben ass-agi yemɣi, atan akken nettwali tamaziɣt attan di lakul, ad nettwali comme akken ibɣu yili, telḥa tedder. Donc, ad sen-iniɣ i wigad akk yellan dagi tajmilt imeqqranen, annect-ilat, imi i d-tusam akkagi, yeɛni, dagi ar Wat Ɛellawa, ilmend winat-agi, tejmilt-agi yuɣalen i imeɣnasen-agi-ni n tmaziɣt. Donc, ijmeɛ-aɣ-d wayagi-ni, akkenni amennuɣ-agi ɣef yidles, d win ay ikemmlen akkin-nneɣ, d adles ad d-yawin lfayda, ad d-yawin lfakya i wigad i d-iteddun, i wakken tameslayt-agi-nneɣ ad tidir am nettat akken ddrent tmeslayin-nni. Ula d keččini teṭṭfeḍ abrid-nsen, tettɛawaneḍ igad yettarun, ula d keččini tettaruḍ ɣef yidles amaziɣ. Nekkni fkiɣ-tt lḥal imi d imawlan tmeslayt-agi n tmaziɣt, d imawlan-is, d nekkni kan ad s-ifken azal, d nekkni kan ad tt-isbedden, imi ad tt-nexdem mebla lemziyat-nneɣ, mebla, yeɛni, lfayda nniḍen, axaṭer fkiɣ-tt lḥal ur d-ttasen ara wiyiḍ i wakken ad qedcen ɣef wayla-nneɣ. Donc, yewwi-d ad neɛteb. yewwi-d akken yal yiwen ad d-yefk tamusni-ines, i wakken ad taweḍ akken ilaq, akken wwḍent tutlayin nniḍen, i wakken ad tiǧhid, axaṭer ilaq ad tili tesɛa lǧehd, i wakken ad amnen yis igduden nniḍen, i wakken ad temmeɣ, ad telḥu, u ad tili d tameslayt ḥemmlen akk, ama d imawlan-is, ama d igduden nniḍen, akken nḥemmel akk timeslayin nniḍen. Aql-aɣ dans un monde, amek i s-qqaren akkenni, le village planétaire, timeslayin ad temxalaḍent, ilaq ula d nekkni tameslayt-nneɣ ad tili d tameslayt iḥemmlen akk igduden nniḍen, ad tili di ddunit, ad steɛṛfen yis akk igduden yellan di ddunit. Tanemmirt. Dda Remḍan, azul. Tanemmirt-nwen, yeɛni, i wid i ɣ-d-iheggan timlilit-agi-ni, yal aseggas, i wakken ad d-nesmekti irgazen-agi imeqqranen umezruy, yeɛni, i yefkan, i ɣ-d-ineǧren, yeɛni, abrid ara neḍfer akka s tsutiwin-agi-ni tijdidin. U tanemmirt fell-awen. Azul. Azul a gma. Merḥba yes-k, tanemmirt imi tefkiḍ l'occasion ad meslayeɣ cwiṭ kan akka, aḥawac kan f l'hommage-agi. D lwaǧeb fell-aɣ ad nili daki, u ad nili azekka. D lwaǧeb, ɛni, tidak yecfan fell-asen, tidak yecfan f umezruy-nsen, ilaq ad meslayen fell-asen. I wakken la génération montante, inchallah, ur tettun ara ayen i fi nnuɣen, ayen i fi yuzzlen, ayen ɣef yemmuten. Tanemmirt a gma. Ansuf yes-wen ar dagi ɣur-neɣ, ɣer taddart n Ɛlawa. Donc, vous êtes les bienvenus à la commémoration de Mbarek At Mengellat. C'est un grand martyr, d amǧahed. Di tlata yid-sen. Di tlata yid-sen, bien sûr. Mačči di tlata yid-sen. 5 imelyun n ccuhada, mačči d cwiṭ. Donc, kul yiwen s yisem-is, kul yiwen anda yemmut. Ad ten-irḥem Rebbi irkelli. Keččini seg ilmeẓyen, ma d-taseḍ ad twaliḍ un événement am wagi, d acu tḥulfuḍ? Bien sûr, d asmekti. Aql-aɣ nekkni d ilmeẓyen, mada bina ad nissin l'histoire-nneɣ, la culture-nneɣ, imǧuhad-nneɣ. Quand même, tamurt-agi tusa-d s idammen n ccuhada, d imǧuhad. Donc, ilaq chaque fois ad ɣ-d-smektayen akkagi, ad nissin l'histoire-nneɣ, ad nissin la culture-nneɣ, ad nkemmel deg-s nekkni. S wazekka nekkni ad tt-irefden, nekkni ay lḥun yes. Ad tt-nessufeɣ, mačči ḥala dagi, ur tt-nettaǧǧa ara dagi. Ad tt-nessufeɣ ɣer tmura nniḍen ad twalim. On va inviter si tmura nniḍen des jeunes, des étudiants, des chercheurs, ad walin tamurt-nneɣ, ad walin l'histoire-nneɣ, bien sûr. D ayagi, inchallah, chaque aseggas akkagi neɣ akter. Wa slama-nwen chaque aseggas ar dagi ar ɣur-neɣ. Merci. Mulud, azul. Azul fell-awen. Donc, d Mulud Ayt Ḥemmu, un poète, d ameɣnas di Ɛemmakin, si Tala n Tazart. Ad wen-iniɣ azul fell-awen, ula ɛeslama-nwen télévision Monde. Donc, Tamazɣa Monde, akka. Tamazɣa Monde TV. Tamazɣa Monde TV, ɛeslama-nwen ar dagi. Ass-agi nruḥ-d bac kan ad nehḍer le 60e anniversaire, le 68e anniversaire de la mort neɣ listichhad tlata imeɣrasen imeqqranen, gar-asen Mbarek At Mengellat, Ṣaleḥ At Mḥend Saɛid, Ɛmar Weld Ḥemmuda. Wigi d imeɣnasen imeqqranen, axaṭer lɛibad-agi d wigad ifaqen mliḥ i tikli n tegrawla, amek i ilaq ad ssufɣen Aṛumi, amek i ilaq ad xedmen lsas i tmurt tagi tazzayrit, s laṣel-is, s leɛwayed-is, s wayen yelhan. Walakin, Allah ɣaleb, ass-nni, les circonstances n wannect-nni yellan imir-nni, wwin-ten-id di lawan-agi msakit, mmuten, mmuten, walakin ass-agi isem-nsen meqqer, ass-agi ula d ilmeẓyen atan la ttruḥun, la ttwalin d acu-ten wigad-agi, d imeɣrasen imeqqranen, ad ten-yerḥem Rebbi, u ncallah Lezzayer ad tuɣal ɣef ubrid lḥeqq, wa nili merra ɣef ubrid lḥeqq, d tamurt i iǧuǧgen warraw-is, i iferḥen warraw-is, i tili di tezdeg d liser, u tanemmirt-nwen, u merḥba. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ asefru, ama yella ɣef tmaziɣt, ama yella ɣef imeɣrasen? Ad d-nefk ass-agi asefru kan, akka ur gniɣ ara anwa akka ad d-nefk. Ass-agi ɣef imeɣrasen. Ad asefru-agi qqar-as win yettun ad d-itfekker. Win yettun ad d-itfekker, meẓẓi neɣ meqqer, d lawan ad d-yemmekti. Lḥif i yexdem stiɛmar di tmurt n Lezzayer, ɣlin yergazen lɛali, ayen yeḍran di Ǧerǧer, lamči d kra d neqqar, deg wul yeǧǧa-d ccwami. Wa yemmut wa d ameslub, wa ffɣent-id leɛyub si lbaṭel i yexdem uṛumi. Si tyita aksum idub, rnan-aɣ lqub, neswa lḥentit d ilili, ma nettu-t ad nawi ddnub, si tmira n ccub, iḥerqen tidet s trisiti. Wi ssnen tidet ad d-yelli imi-s, ad nsel i ṣṣut-is, ad d-yini ma neḍmeɛ aya. Lezzayer ad tt-yeḥkem mmi-s, ad walint wallen-is, ad yeffeɣ weɛdaw sya, aṛumi beddel. ibeddel-as isem-is, kkren-d warraw-is, at nnif akked lḥerma. Ayen i mmuten yergazen, ayen i lḥan i leḥfa, ɣef wacu yuzzaren idammen-nsen, ɣef wazzuy akked umadaɣ, ɣef wacu sebblen lerwaḥ-nsen, ctaqen ad siwlen a baba, ɣef wacu ggujlen warraw-nsen, f lǧal-im a lḥuriya. Tanemmirt-nwen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul, d acu ɣ-d-tiniḍ ɣef xali-k? Xali, fell-as yeɛfu Rebbi. Mbarek. Ala. Ɛmer At Ḥemmuda. Ɛmer At Ḥemmuda. Yella d représentant au Génératon. Génératon-agi d uday di la rue de l'Allier. Nekkini s yiman-iw ssneɣ-t yiwwas. Lliɣ d aqcic amecṭuḥ, ssneɣ-t yiwwas. Ẓriɣ belli c'est un berbériste, iteffeɣ deg yiḍ, tfehmeḍ, ireggel seg uxxam deg yiḍ, ur s-sfiqin ara. Ittejmaɛ deg Ulmay Ḥmed, deg Ulmay deg yiḍ. Netta d les berbéristes. D ayagi umi d-cfiɣ nekkini, d ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ fell-as. Tecfiḍ di lḥif sɛeddan tudrin? Tudrin, d acu ara k-d-iniɣ, c'est-à-dire Fransa, ad ak-d-iniɣ, par exemple, At Wafan. Cfiɣ d aqcic amecṭuḥ, ils les ont rasés. Ils les ont rasés, ils les ont rasés, wwin-ten-id yakk, ferqen-ten f tuddar. Tfehmeḍ? Ur ǧǧin ḥetta d axxam deg At Wafan. Tfehmeḍ? Tura, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ulac amkan dagi di la Kabylie ur neɛtib ara. Tfehmeḍ? Ulac amkan ur neɛtib ara. Ulac amkan ur ṭṭurtirin ara. Tfehmeḍ? Acḥal n yilmeẓyen i yemmuten, acḥal n tilawin i ṣṣren. Yiwet n tmeṭṭut-nneɣ, fell-as yeɛfu Rebbi, ṣṣren-tt s l'essence, ṣṣren-tt vive. Parce que nettat i yettawin lqut i Ɛmiruc akked terbaɛt-is. D ayagi zemreɣ ad awen-d-iniɣ, parce que lliɣ d aqcic amecṭuḥ. Ass-agi, mi twalaḍ akka, ṭṭfeḍ tafat. Wi yumnen belli ad naweḍ lweqt-agi. Tfehmeḍ? Wi yumnen belli ad naweḍ akkagi. Tfehmeḍ? Ur tesɛiḍ wi yumnen lweqt-nni, ur tesɛiḍ wi yumnen belli ad naweḍ akkagi. U warrac n tura, évidemment, ur ẓrin ara d acu i texdem Fransa deg-neɣ. Parce que texdem, mačči d lbaṭel i texdem, tfehmeḍ? D lɛejb i texdem, d lɛejb i texdem. D ayagi zemreɣ ad k-id-iniɣ. D acu ad tiniḍ i ilmeẓyen n tura? Ilmeẓyen n tura, d acu ara sen-iniɣ? Ad sen-iniɣ telha tegmat, tfehmeḍ, telha tdukli, tfehmeḍ, ilha nnif. D ayagi zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt. Tanemmirt ula d keččini, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Smekti-d isem-nnek bac ad k-issinen yimdanen. Ini isem-iw Lmajid At Ḥemmuda. Tanemmirt-ik. Azul. Azul, ɛeslama-nwen. En qualité de jeune, d ilemẓi, ass-agi temlaleḍ-d igad ixedmen tagrawla, un événement historique. D acu tḥusseḍ? Wigad-agi xedmen, mačči kan d tagrawla i xedmen. Wigad-agi, ils ont éveillé les consciences. Wigad-agi nuḍḥen i wakken ad nidir di tlelli. Nuḍḥen daɣen ɣef ccɣel nniḍen. Nuḍḥen ɣef l'identité-nneɣ, ɣef teqbaylit, ɣef tmazɣa. Nnan-d Lezzayer uzekka, asma nawi tilelli, nnan-d ilaq ad tili Lezzayer-agi, Lezzayer tazzayrit, anda llan Leqbayel, Icawiyen, Aɛraben, inuḍḥen pour l'unité de l'Algérie. Mbarek At Mangellat, Ɛmar At Ḥemmuda, Ṣaleḥ At Muḥend Saɛid, fell-asen yeɛfu Rebbi, d irgazen imeqqranen, ur ilaq ara ad ten-nettu. Ilaq ad ẓren. Akka mi tenniḍ, ilmeẓyen ilaq ad ẓren ɣef wacu mmuten wigad-agi, ur ilaq ara ad ten-nettu. Nusa-d ass-agi ad sen-nefk tajmilt. Tanemmirt. Tanemmirt. Azul. D acu ɣ-d-tiniḍ ass-agi? Acu ara d-iniɣ ass-agi, d ass usmekti. D ass usmekti n wigad yemmuten f tmurt-agi, tmurt-agi-nneɣ, yemmuten f la culture-nneɣ. Nekkini akken walaɣ, afekkaṛ-agi yelha, ur ilaq ara ad t-nettu, xaṭer c'est les précurseurs. Nitni yessen i nuɣal nessen yakk annect-agi. Xaṭer nekkni meẓẓiyit, nella meẓẓiyit, mais l'histoire telha ma teqqim akka, lǧil yettak-itt i wayeḍ. Ad nissin tamurt-nneɣ akka, ad nissin laṣel-nneɣ, ad nissin ansi d-nekka. Ur ilaq ara ad nettu, xaṭer on a tendance ad nettwali belli llan aṭas, aṭas ur ẓran ara ansi d-kkan, d acu-ten. Ad tafeḍ d Imaziɣen, akini nekkini ur walaɣ ara, xaṭer aɣerbaz-agi-nneɣ ur sɛa d acu i ɣ-isseḥfeḍ di l'histoire n tmurt-nneɣ. Hata, dagi zemreɣ ad d-iniɣ. Tura atan twalaḍ lɣaci-agi akk, Allah ibarek, ruḥen-d parce que, voilà, yiwen ccɣel am wagi, afekker n wigi i yemmuten f lǧal n tlelli, f lǧal n timmuzɣa, ǧǧan-aɣ-d d agerruj i ɣ-d-ǧǧan. D agerruj, d ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Ula s taddart-nwen, ar tura tettwassen, Ayt Mengellat, yakk, kunwi mazal teṭṭfem di laṣel. Ad d-nini kan, lḥemdullah, mazal. Mačči ala Iɣil n Wammas i yeṭṭfen di laṣel, xaṭer lukan tudrin-agi ulac-itent, ad k-d-iniɣ, nezmer ad d-nini ur nettaṭṭaf ara di laṣel-nneɣ wala di tmeslayt-nneɣ. Tuddar-agi i yeṭṭfen ayen tagi la culture-agi-nneɣ, teṭṭef-itt mliḥ. Voilà. C'est grâce au village. Appel aux jeunes. Appel aux jeunes. Ilaq ad ilin wan, fehmen, ad ẓren belli sans la culture, sara nessiweḍ. Bla la culture-nneɣ, sara ad neffeɣ. Ad negri kan di ṭṭlam-agi i ɣ-izedɣen. Ha-t-an a gma. Tanemmirt. Mass Saɛid Ɣezli, azul. Azul fell-ak. Arǧu, axaṭer llan i k-yettwalan kan sur scène, s ubendir, avec Ayt Mengellat. Ass-agi, c'est un autre événement. Ass-agi, lors de la commémoration n Lwennas Mbarek At Mengellat, on leur rend hommage, ass-agi, yakk wigi i d-yusan, inchallah. Azul. Nruḥ-d ɣer dagi, la commémoration-agi n Mbarek At Mengellat. On leur rend hommage, ass-agi. Voilà. Ayt Mulud, azul. Azul a Ɛebdellah. Keččini, mmi-s n ccahid, ass-agi. U vous êtes un artiste, d acennay yettwassnen. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi? S yisem-ik, mmi-s n ccahid. D acu tḥusseḍ ass-agi? Ḥusseɣ am akken tuɣal-iyi-d ciṭuḥ la fierté i lwaldin-nneɣ, i wid yemmuten ɣef tmurt-nneɣ. Ama tagi ɣer ass-agi. C'était des lycéens. Surtout, j'étais frappé le discours i d-ixdem Si Waɛli, le grand maquisard. Et quand même, il a apporté des rectifications de l'histoire. Il a corrigé un peu l'histoire. Et voilà, di tegnatin am tigi, ara nsel i les vérités. Yerna ma d-nesmektay akkagini, diɣen ur nettdikuraji ara win ass-agi iqeddec. Ur s-iqqar ara azekka ad ɛettbeɣ ad yi-ttun. Atan finalement, imi ahat imi mmuten, imi ulac-iten, i yuɣalen mechurit. Ḥemmlen-ten medden. Akken tanemmirt ula d keččini anda yili un événement tettiliḍ. Yerḥem Rebbi akk wid yemmuten, ur mmuten ara ɛla kulli ḥal. Mass Ayt Mengellat, azul. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-agi pour l'événement i txedmem kunwi? Ɛeslama-nwen. Ass-agi kan nḥeḍḍer i la commémoration des trois i yefkan rrwaḥ-nsen i tmurt-agi kan, bac ass-agi kan ad nzux yis-sen. Ass-agi kan ad cekkreɣ yakk wigad i d-iruḥen si lebɛid wala si leqrab akken ma llan. Ad sen-iniɣ ncallah ad awen-d-nawi di lxir. Wa ad awen-nini tanemmirt, kunwi, ṣḥab la télévision, ṣḥab la radio, akken.